jan serius yo, sanak. Bao galak se lah, tapi jan sampai galak surang. Beko gilo sanak kecek urang beko. Haha, jan lupo like, komen, dan subscribe. Suko-suko makan ya. Eh, manga ko? Cubo tuntuang den lai. Alah, pilin tadi tu ah. Ah, makanan lah ya. Ah, tadi pilin ko. Ma ko? Hei! Lo kau gapuak ko. Aja lah, kuih urang pak lah. Oh, ini kan. Wah, dia bali urang mereka kuih kau ni. Kama? Ini tu ya. Lah bara kali urang nelpon dari tadi, ndak diangkeknyo tu. Lah hari Minggu kini ko ha. Ndak diajaknyo juo ka malala tu. Kama lah nyo ko. Manga kamari deh. Isi awak eh, mana? Kama ko? Cari Uda mah. Jadi lah nampak dia dari jauah tadi. Alah. Bukan nak surat. Kau kamu iko? Nyamuak. Mangan palak aku. Hari Minggu, nah, ado ngajak jalan, kai. Kama-kama. Caliak tu karajo Uda tu, masak jawi tu. Iyo, tu nio pai ka kafe, kai. Nyamuak banyak bana. Ni bilo lah ka kafe tu. Yo, urang nio kini, kini kan hari Minggu. Yo, jawi ko baa caro ko? Jawi, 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 jawi tu lah pacaran. Urang ndak situ, ndak lah, Pek. Kamiri jawi baa sih. Iyo tu, apo salahnyo elok megang tangan urang ko, samo jo urang jo jawi. Uda tunggulah siko, dia Uda bali nasi yang tadi ah. Pilihan lah jawi Uda lah. Kan, suruah lo urang nunggu siko. Nyamuak banyak, jawi lo ka dicaliak ni, tundonyo urang beko baa. Kini ko sabananyo Uda tu nio ndak makan samo Adiak? Nio, nio, tapi ndak bisa kini tu. Yo, masa iyo ndak bisa? Agak satangah jam ka, sajam ka ndak bisa tingga jawi ko? Kan ka dicilok urang gai do mah. Yo, nan jaleh kini ko ndak bisa. Banyak jawi tingga, ndak bisa bana tingga kini ko. Talalu pikir Adiak samo Uda lai doh. Salamo ko ndak ado apo pai jalan gai doh. Basobok yo ndak dalam palak lo nyo. Banyak nyamuak lah, banyak ciri jawi lah. Baa sabananyo Uda ko yo? Liek lah, sok aja maningga jawi bukan pisang tu. Alah, sapanek tu urang mangecek tadi. Masih jo jawi nan penting ini. Deh, ramai dah. Ai. Ah, cari. Mabedo je hari ni lah. Padiah ni. Ndeh, lamah anda ke. Baru 2 tahun tagak, oh. Lamo lagi dah. Eh. Eh, baa ka jatuah? Eh, alah. Kan kumuah, ha. Nah, makasih, Bang. Iya, ko lecet lah kulik mulus tu kan. Manga, Bang, ko? Kuah, Honda lah satahun tagak. Ndak muah lari deh doh. Satahun di siko? Ndak, masih di rumah, yo, bagaras, eh. Awak Tia. Eh, Alek. Bang, anak Pak Bur, kan? Iya, Pak Burhan, ya. Baa ka tahu, ya? Ndak, danga-danga di urang se. Iya, iya, iya. Di ma Bang salamo ko? Oh, abang kuliah di Jogja. Jadi ko baru pulang lo tu pas lah sudah kan. Keren anak kuliah di Jogja. Biaso, eh. Ya, kuliah lah. Iyo, kini lagi kuliah. Lagi. Semester 1 lah. Semester 1. Apo ambiak jurusan? Manajemen. Manajemen, oh, mantap tu, bisa mengatur keuangan. Kan ado bahar kan? Ndak ado, ado, Bang. Iyo, Bang lanjut masetting Honda deh. Jadi, Bang, kalau gitu Tia pulang lo, Bang. Iyo, ndak baa, hati-hati yo. Iyo, Bang. Ah? Minta yo nomor HP Bang Maton, beko kok ado tentang kuliah ge tanyo. Soalnyo Bang kan lah tamat. Yo baru kuliah baru. Iyo, iyo, ndak baa. Cekek lah, 083. Ko tangan mu bako boli ah. 0823. 92. 92. 372248. Beko yo, miss call ka Bang yo. Jadi, jadi. Lah, elok-elok ya. Iyo, Bang. Bang lanjut kuliah yo. Iyo, Bang. Cuek bana Bang tu lah. Tapi cueknyo tu cool. Ah, gitu. Ah, laun kau je. Lamo lagi ye dah. Sini handphone kau. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Samo-samo mangucapkan salam, Mak mah. Iyo, iyo. Ah, iyo, agak baya. Oh, iyo. Oh, iyo. Beko sore ado acara ndak? Ndak pai kalua sore ko lah. Ado, apo, tampek Malta Chicken. Iyo. Ayo, Dek. Lah, siap-siap lah ya lo. Abang manganti lah sarawa abang lo. Yo, assalamualaikum ya. Ah, Mak. Apo? Tadi, Mak, 50 adinyo. 50, 50, namo kana yang pitih namo? Nongkrong di kafe, anak muda kini kan di kafe main ya. Ndak do nongkrong-nongkrong kini doh. Oh, wang cia lah tamaik kuliah ni, nongkrong-nongkrong ke ciang. Karajo ang cari lai. Pagunoan kuliah tu. Disuruah ka sawah, gengsi kecek, kajadian ko. Yo, surang ko nak amaknyo mah. Ndak ado lah surang-surang. Pitih payah mancari, eh. Di kuliah nang. Urang 3 tahun, urang 10 tahun nang. Kajadian ko, ndak ado lah situ pitih dah. Ya, Mak. Kau dulu. Eh, ndak baa jo Rico pakai dek ko. Eh, tapi jo lain basah, ndak baa tu doh. Yang penting lah rapi. Assalamualaikum. Salam. Kau langsung pai tadi? Tu mangalo di situ lai. Mancari udah pacaran je jauah ni. Maksud eh? Entahlah, mana cek itu. Iko pai ya. Iko tolong beresan deh. Kama? Ko tadi urang karajo renovasi rumah mah. Tolong beresan deh. Ado paralu. Alah, namuah dia. Ubah bana, ya. Ko segak wak sungai ni, ya. Ayo, mau, Bu? Lumayan, Bang. Eh, iya. Pesan lah. Pesan lah deh. Kak, chicken, Kak. Iya, nya. Tapi ada mancis lah. Alah, Bang, eh. Alah, iya. Gadang ayam, ayam, Kak. Iyo, gadang ayamnyo. Labe ujan, Bang, ah? Iyo, awak makan dulu dulu. Itu basi awak duo ko ado sama dia. Nah, Wak, ado biko kalau apo batambah, ya. Baraso padihnyo, ya. Apo yang dipakai, Bang? Jadi, ndak baa doh. Ini lamo karajo ni? Ini, Bang, sadang apo, Bang? Sadang bergabung samo perusahaan BTC. Alhamdulillah. Makan ayamnyo masih baso lo. Kuah ayamnyo taraso empuknyo. Kalaknyo memang taraso gurih, kan? Memang mantap bana. Iyo, bana. Bagarak-garak bini kan, ya? Lamak. Lamak. Kalau abang di Jogja ko, tiap hari ko makan lamak. Ma lamak di siko? Oh, siko yang labiah lamak lai. Ndak kalah masakan Jogja lah macam tu. Itu mangko bang minjak pulang kampuang. Soalnyo, biasonyo makanan palaknyo pakai nasi bungkuih. Nasi bungkuih. Iyo. Jadi, yang di restoran-restoran model ko ndak pernah ya, tu? Eh, jarang sangaik. Mungkin di Taitung sakali nyo. Oh, ya. Aman tu. Insyaallah, untuang bisuak resto ado. Siap. Habis lah. Habis. Temu je, nak? Ndak lah. Eh, banyak lah temu. Yalah. Eh, iyo. Kau nak dong bokes dah. Ado yang bokes? Lai sih. Lai sih. Ya, biaso iyo nak. Jadi. Bara, Bang? Bara, paling agak 50 ribu lah habis tu lah. Imbau nak kak aja, Bang. Kak. Yup. Bara, Kak? Makan duo, yo. Pakai nasi? Enggak, ciek tadi, Kak. Ciek ayam ayamnyo? Iyo. Oh, ciek 8 ribu. Lebih murah, ya? 8 ribu, ya, kan? 8 ribu kayaknya. Eh, Bapak, dia mambayia, Bang? Nyo, ndak ado cashnya doh. Ndak ado, bawa cash. Babaliak 2 ribu lah, Dek, ya. Yo. Padusi mambayia, laki-laki mambayia doh. Sok kayo lo, jo. Alah, kuliah di Jogja lo, jo tu. Alah, eh. Lah, biarlah. Abang tu sini, ado tu makan ringan. Yo. Ayo dulu lah. Ado beko, ado yang bawa cash, Bang, ado bana bawa cash lah. Beko dia cerita tu. Sajuta? Iyo. Tak ado, Bang. Oh, Honda tu tabu yang rusak lah. Ado sih, tapi kecil. Nak beko malam, insyaallah, bagaimana? Ah, cincin aku salah jua, Bang. Ah, jadi ado cerita, ya? Ini mau balian deh. Jadi, cayo, yo, Bang. Yuk, makasih ya. Yo, elok-elok ya, yo. Ni. Ni, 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 lah. Labek nah ujan nak. Iyo, samo sia Bang tadi? Samo siapo, si Tia, yang kikir ni kan, baduo tadi. Ih, cie, cie, samo Tia Bang pacaran ya. Nah, ado lah, Bang, sudah mau pakai ya. Alhamdulillah, bali cincin lah. Nah, kan. Oh. Karena ni Bang jua, tapi kami kecil lah. Oh, jadi Bang lah pacaran samo Tia tu, Bang? Ndak lah, masalah itu tipe Bang tu, cewek kampuang model tu ndak tipe Bang tu doh. Abang ni nak, iyo dek nyo pitihnyo dek lai banyak tu dimanfaatkan dulu kan. Bantu, bantu nyo lai maraso nyaman jo Bang. Maso lagi maso nyaman jo Bang lah, dicat. Apa tadi? Cewek kampung. Manfaatkan. Yo. Salah paham ya? Ndak ado yang bisa disampaikan untuk mendeskripsikan Bang ko urangnyo kayak apo doh yo. Percuma aja Bang S1 nyo. Balian punyo ya, lihat, balian cincin ya. Ndak, nah. Ya, salah paham ya, Maya ya. Salah paham apo, ndak tahu diri Bang, Abang ko. Baliak ko samo ya. Yang ko lo baliak ko dah. Ya. Aduh. Tarang, adek. Sudah kata-kata itu. Tarang. Mama nggak pernah ada kayak itu. Hah? Bagus sampai kayak itu. Ya, dia ndak maksud untuk meyakinkan lo. Maksudnya kayak ma? Yo udah, salamo ko sibuk jo jawi, jo ladang, gitu, gitu, ndak ado waktu untuak adiak tu doh. Jadi, kebetulan inyo tibo. Tu, inyo apolagi S1 lo kan, udah cuma tamat SMP. Tu, adiak maraso inyo lebih baik daripado udah. Jadi, adiak salamo ko mamandang udah dari pendidikan. Patang udah ndak pendidikan ndak tinggi, inyo tinggi. Pun tahu inyo lebih baik lah kan? Iyo, adiak kini-kini sadar kalau udah tu lebih baik dari inyo. Asal ambiak aja lah, siap mahal beko. Iyo, adiak, jan berang udah, jan, jan. Aduh, udah berang. Cuma udah lah tahu, dia masih lagi ya. Ya, pokoknya jan sampai makan gitu, dek karena itu. Dia tahu adiak salah kadang mana. Tapi, yo, maaf aja. Yo udah maafan tadi, tapi kalau kayak iko bana inyo tahu kita. Lah, kalau kayak iko yo, sampai siko lah hubungan yo. Apa? Kesempatan apo lai? Kan lah jaleh tu lah, mah. Untuak apo adiak barubah? Lah talambek tu lah. Oh. Mungkin adiak bisa barubah, tapi udah ndak bisa narimo adiak doh. Udah ndak bisa lo samo adiak doh. Ciek pasan udah untuak adiak, jan mamandiang urang dari pendidikan. Urang tu punyo karajo, punyo rajaki masing-masing. Bia inyo andah, bia inyo tinggi, punyo jabatan, rajaki tu ado nyo. Lah, udah pai lai, jago diri elok-elok yo. What's up, bro? Kami dari. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan share ka kawan-kawan kalian surang lah, eh. Tunggu dari, ah, saranghae. Thank you.